Hello guys. Ito, nagaramid na spinach with ricotta cheese lasagna. Kastoy di aramidin ni Lola. Spinach with lasagna. Yan ah. Ayan guys. Kastoy di aramidin ni Lola. Lasagna with spinach. Sinang timayat kanya iti kastoy. Ayan. Duplik ti kalob na tapnohan nga mabigis. Ayan guys. Ayan guys. Kararamin ni Lola ti lasagna. Ayan guys. Garamid na ti lasagna with spinach with ricotta cheese. Ayan guys. Ayan. Garamid na ti lasagna with tomato. Ayan. Ayan guys. Ayan. May masata nga makalan.